kami muliakan, sebagai prosesi awal di hari yang sangat berbahagia ini, kita akan mendengarkan prosesi adat Aceh. Inilah dia Seumapa yang akan ditampilkan oleh Cek Media Host dan Yahlo. Assalamualaikum warahmatullah. Jaroe 12 kamoe di ateueh jeumala. Dari gampông jiôh kamoe keunoe meulangkah, Teungku meutuwah nyoe jak ba linto muda. Deungon taucap syukur keupada Allah, seulaweuet keu Rasulullah bang ulée geutanyoe dumna. Nibak uroe nyoe na geubri idin lé Allah, kamoe troh langkah ramé kawöm wanita. Dari dasar kamoe jak dari Meulaboh bak Lurong Kaini. Itideh hai Teungku Umi di Johan Pahlawan nama. Kamoe piôh singgah sinan di gampông Ie Masen, toe ulée karéng di sinan di Kuta Banda. Cuman kamoe ka troh keunoe hai Teungku Amphon nyang putéh licén. Peu kheueh neubi langsong keudeh nyoe linto nyang kamoe meucén peutamong keudeh bak sinyak dara? Peue na umpeueng kamoe bak jalan, kamoe rindu that badan keu sinyak dara. Waalaikumsalam warahmatullah. Jaroe 12 ateueh jeumala. Droeneuh jijiôh dari Meulaboh ka troh neulangkah. Betul. Ngon izin Allah hana mara bahaya. Ya. Peulom takalon jalan cukôp that luwah. Betul. Hai Teungku meutuwah daerah Aceh Jaya. Ngon izin Po dan ngon izin Allah. Ya. Po linto ceudah uroe nyoe ka neujak ba. Betul. Kon kamoe hadang hai bisan meutuwah. Tapi nyoe payah tapapah adat budaya. Walaupun di kota Banda Aceh kamoe inoe di Pungai Jurong hai Amphon meutuwah, mantong kamoe papah adat budaya walaupun ka geumpa tsunami uroe nyan hayeue meuleumpa. Teutapi meunyoe adat Aceh meugah teutap kamoe jaga. Nyan masa uroe jih hai tuan bisan yoh ba tuha sinyak dara kon na peunyanjian. Nah, betul. Nyan lagée asoe idang nyang ka neuba. Kamoe kalon ka meumacam ragam. Ya. Keupeue geujak keususahan keunoe neujak ba. Boh meunyoe ka neuba nyan asoe idang janji ureuëng nyan ka leungkap na. Insya Allah. Sabab nyoe gohlom seb asoe dalam trok dalam geuparék tha. Ya, betul. Ya. Oh geuparék tha enteuk meunyoe hana kueh ngon teuma loyang. Nyan payah keunan ulam pisang laén nyang mita. Nyan keuh nyan peureulée kamoe parék tha bacut hai tuan bisan laén bak nyan hana peukara. Bèk panyang that nyan. Memang gurée, memang Teungku na batée macan hireuen tu. Oh. Memang di Kota Calang na guha meulitan jameun kon kana. Ya. Tapi meunyoe ka neutanyong keu masalah asoe idang, meujaweueb rijang jinoe keu mangat haba. Kon kamoe jak ba keunoe macam-macam. Jeuet mangat ragam mamak tuan, kan beuna teuniji ateueh guwoe sigoe-goe. Oh, ya. Ya. Nyan keuh nyan bacut kamoe ba dak asoe idang. Cuma laén bak nyan na alat-alat masalah keu sinyak dara. Le that dalam. Masalah tren-tren nyang na di dalam pruh bak makanan tumpông jeupang wajéb pih na. Na meunyoe manok cit ka barosa kamoe pangang, ka teupeng di sinan di likeu bulukat nyang cukup raya. Ma meunyoe masalah laén ka atau nyang sép that kamoe ba nyoe aneuk agam memang nyang cit ureueng-ureueng nyang na keureuja. Ya. Na geuba di dalam trok bak tilap Jepang na pakaian dalam gudang BH. Ma meunyoe masalah laén tiun macam-macam teulendang. Nyang kamoe peusan nibak bak Hema Malini di nanggroe India. Jiôh dah. Meunyoe masalah singoh seulap tinggi cit dari nanggroe Jepang. Meunyoe laén nibak nyan cit kamoe buet di Jawakarta. Cuma meunyoe masalah laén ka hana peue tanyong hai tuan peusan. Nyan ka sép bandum untuk pakaian sinyak dara. Peulom singoh meurumpok buleuen Ramadan. Masalah peurangkat seumayang, masalah kata seumayang untuk sinyak dara. Cit ka sép bak aneuk agam. Oh. Cuma meunyoe laén nibak nyan cit hana peue cerita. Hana peudeh lagée lôn peusan. Untuk malam cit yue buka bak ma syedara. Kru seumangat Rahmat Mukuya. Memang asoe dalam bile lagoena. Betul. Kamoe kalon pih awak Medan idong kuasa ka geupeuduek ateueh satu paha. Nyan ateueh bak rambot tupai meuleumpat. Ya. Ateueh bak langsat tulo meudoda. Betul. Maupun intat linto memang le ka teulat. Ya. Tapi hai sahabat uroe nyoe ka laén cara. Betul. Nyoe peureulée tanyong hai tuan bisan. Nyan. Untuk keunoe na datang pakon teulat lagoena. Janji intat linto lewat poh 10. Betul. Nyoe troh karab poh 12 ka. Betul. Kamoe ngon keuchik Teungku Imum ka rilée oh, ye lumoe raya goh ka lôn meusiem klam, oh, syedara. Peue keuh jeuet teulat, peue na halangan, peue na rintangan bak jalan raya. Memang droe teuka dari Meulaboh, memang that jiôh, hana lé ié raya. Betul. Nyang keuh nyan bacut pertanyaan, nyang lheueh nyan kamoe peusila. Betul, kota Meulaboh memang kota Johan Pahlawan. Di sinan geupeuprang dilée di Teuku Umar. Betul. Cuma meunyoe ka neutanyong masalah teulat troh kamoe hai tuan bisan, meujaweueb rijang jeuet mangat haba. Buet nyang that linto kong ka neutubah. Ka. Awai apa that bunoe ka teulat bang baka. Lé Bang Rusli le that macam geupeugah bak lôn tuan tuwoe STNK. Oh, alasan that tu. Trok simpang Paték, wahai cut adék lôn peusan. Wahai Bang Rusli lôn tuan haba STNK. Karena buet that linto nyang lagée macam nyan cit kana palang geutipék bak moto geutanyoe hampa-hampa. Cuma laén lom. Buet that linto kon le ureueng inong macam-macam. Bak cét-cét badan macam ragam, nyang jeuet cét-cét muka. Lé Kak Nurbaiti bak cét-cét andang. Lé Po Mariam bak cét-cét muka. Di Kak Rabiah bak cét-cét badan macam ragam, bak cét-cét andang. Geuboh lip, geuboh meucilak, geuboh mata-mata nyan dum mangat geulagak galon rupa. Oh, watée geuboh bacut teuk, geuboh alis mata. Plak, oh, watée ulôn jak, plak, teutak dalam mata. Nyan keu teutak bacut hai nyan. Betul, tuan. Kon na bacut phan masalah raya. Mau nyang masalah laén ada nyang rijang. That ujeuen, that siman. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan ateueh jawaban hayeue lagoena. Teuma inoe di Banda Aceh na kampus Darussalam, teumpat pendidikan generasi muda. Payah kamoe tanyong bacut teuk mengenai pendidikan, Teungku Linto nyan ék na geujak sikula. Peue na geukeureuja di Teungku Linto nyan atau hareukan ék na agama. Peue na geujak beuet, na geumeurunoe ileumèe agama ngon sifeuet 20, wahai Teungku boh peunteng lagoena. Meunyoe gohlom jeuet syarat rukon Islam, nyan aneuk malam bèk langkah bak minyak darah. Oh, benar, Teungku. Memang bukon disayang di eumpung kamoe lôn kalon bak jôh. Mantuk-antuk di bitaka. Betul. Mau meunyoe ka neutanyong keu linto barô nyoe masalah agama, wahai Teungku, kamoe jaweueb biôh. Jeuet mangat ngon syedara. Ya. Nyan meunyoe Teungku Linto nyoe hana peue meupikiran buboh até. Nyan sarjana SE keuneuk cok S2 lah. Oh, my. Cuma meunyoe masalah keureuja nyan hana peue meupikiran. Nyan gaji 4 juta lé nyang ka awai. Ya, nyang keureuja. Ya, tapi berbakti geuh di ateueh rhueng bumoe geuh keureuja jinoe bak pegawai negara. Oh. Cuma meunyoe masalah laén hana peue tanyong masalah agama Teungku bisan. Meunyoe masalah huköm Islam nyan that lam dada. Nyoe Teungku Linto nyoe memang oh taeu cukup gagah ngon tari. Memang gobnyan sidroe qari dan cucu daripada ulama. Alhamdulillah. Oh, neu gobnyan kon sekedar ganteng ngon gagah. Meunyoe bak ikot musabaqah tapi juara that. Wah, betul. Nyan keuh nyang peureulèe, jeuet keu Teungku Imum rasa. Cuman kadang bit-bit hana patéh lagèe lôn peugah, ci baca bismillah tiga kali tu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ka deungoe cukup that beres. Jeuet keu imum tarawih rot gampông gata. Cuman meunyoe masalah agama lôn peugah meucuti. Tak jeuet mangat teuragam dia inong muda. Meunyoe masalah nyang jak buet kitab matan takrib memang di Labuh Haji. Labuh Haji. Meunyoe kitab Bajuri di Lamno Jaya. Di Lamno Jaya. Lamno Jaya. Meunyoe masalah kitab Ianah bak Abu Athaillah di Dua Titi. Meunyoe kitab Mahli itu di bak Abon di Tamalanga. Oh. Cuma meunyoe teuneuk kan kon sekedar na alat-alat bak binéh bibi. Jika na undangan imum pengganti bak pijat raya. Ya, meunyoe masalah laén kok hana payah kamoe peugah. Hana. Nyoe Teungku Linto nyang ceudah, that ka tiep kamoe geuti lam agama. Alhamdulillah, hai Teungku boh até. Bèk tapeupanyang lé tanyoe meuhaba. Jinoe miet lôn surah laju bak adék MC. Hai Teungku boh até ngat geupeusila. Ya. Silakan.